Pass to Doria. Doria. Pass to Rosario. Rosario sa ilalim. Rosario. Wala. Pass to Rivera. 2 minutes and 5 seconds. Rivera. Oy, half time, wala. Foul. Number 19, that's the boy. Bravo. 2 minutes exactly. That's the boy. That is your second personal foul. Number foul, hindi na awards. 1 minute and 58 seconds. Time remaining, 1 minute and 58 seconds. Referee, time out. Score, 34-32. In favor of Morantes team. 1 minute and 35 seconds. Rivera, pass to Soriano, Soriano, rebound by Rosario, foul. Foul. Number 19, second foul by number 19. Number 19, that is your third personal foul. King Marley, pumamakot ng foul. Second shot. 1 minute and 30 seconds. Soriano, pass to Sanchez. Sanchez fakes. Sanchez drives. Sanchez, wala. Foul. Was fouled. Foul. Number 20, Soriano. Number 20, Soriano, that is your second personal foul. Penalty, penalty. Penalty. Both teams are penalty situation. Score, 34-33. Time remaining, 1 minute and 10 seconds. Yung mga linya, huwag mo tapakan. Nice score by the ref. Sanchez, that is your penalty. Both team penalty, both team penalty. Both team, penalty situation. Number 20, that is your first personal foul. Time, 1 minute and 8 seconds. 1 minute and 8 seconds. First shot. Yes, first three. Score, all 34. Second shot. Wala. Foul, number 20, Sanchez. Penalty. 40 seconds, Visperas, Desantes. Wala. 10 seconds. 15 seconds, time remaining. 15 seconds. Soriano. 10 seconds. 5 seconds. Automatic, walay 2 seconds. Automatic, walay 0.0. Warning, warning. Pwede na ba? Pwede na ba? Ano pala itong oras? Walay 0.02. I-check yo yung buzzer natin, oh. Pa-check mo yung buzzer. Score, 36-38. Favor of Unbreakables. Soriano. Ayun, tanaw mo ba yung bola? Ipasa ko. Soriano. First, kabisado ka, Two shots awarded to number 6, Rosario. Medyo may size. Number 6. Soriano, pinapaloob ang bola. Soriano, Soriano. Soriano, number 9. Fakes, pass to Tubero. 10 to shoot. Pass to Sanchez. Tubero to Soriano. Soriano drives. Time remaining, 8 minutes and 14 seconds. Soriano drives. Soriano. Number 23. 2 points. Kero. Pass to Soriano. Soriano for three. Yes! Soriano! Official score. 10 seconds to shoot! 10 seconds to shoot! Ngaran, 6 segundo. Yes, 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 yes. Time remaining. Bilang ba? 10 seconds to shoot. Time remaining, 2 minutes and 28 seconds. bola. Sanchez, ha? Sanchez. Dilim ka, diba? Tama na.